isso aí, mas ah, totalmente. Agora eu escuto um bolo. Toma, ажырасқан мен осы басқа лей қатын алдында сонымен тұрып қыз үш қызынан мен бір ұлым. Да, бывает, это знаете. Мен бақтым. А ты знаете, бывает, это хотела, блядь. Он мне это всегда везде, это вы знаете, везде всегда бывает. Черный. Осымен тоқтықтым. Бывает, это знаете. Давай дальше, сюда. Чудо диктует этот наш, чудо наш диктует. Да, Путин, ну, а ты знаете, ну, Путин, это Путин, это, у него всегда по сопутствии, там, всегда ровно, ну, а ты знаете, и что дальше, Жатыр бүй түрдішін түсінің жүй? Әкес. Алланың әңгімен, велесиметтің қамырымен, ақ. Әңгімен жүй. Ақ қодың әңгімен, көктіңнің сәнімен.